Sagiru dan Sagi. Shege ya san wuri mai kyau kenan. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Now welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on the subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you dey see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, wonder shall never end. Guys, I no go wan waste una time. I go wan play una video, make una see wetin dey sup for Nigeria. Guys, no be small thing, eh? Nigeria, eh? When we tell una say na our leaders, na be the evil of Africa. Yes, our leaders, Nigerian leaders, are the evil that is chopping Africa. Not only Nigeria, the full Africa. Nigerian leaders, na dem dey chop Africa. Guys, make una see wetin one person get for Nigeria, for Northern, for Zamfara. Make una see where they dey bring out illegal mining. I go show una, play una the video. Not only that o, Niger juntas don warn Germany, warn Nigeria and others say make dem comot for their country in less than 48 hours. Na im give dem. Oh yeah, dem feel say Niger dey play. Una go see the reason why we dey talk say these Western bodies, they are looting from us like mad. Guys, Nigeria too go get money, and the people wey dem dey use to dey work this work wey dem wan play for na so, eh? Hey, per day is 1,000 naira per day. Per day is 1,000 naira. Oh man, man. Anyways, guys, make I quick play this video for una. At the same time, read the caption wey dem write there. Whistleblower. Na this one wey dem call Shehu Mandi. Na him blow out this whistle. Una see wetin Nigerians, the leaders, una see wetin dem dey cause to the country. Later, they will come outside come talk say Nigeria is not wealthy. Nigeria no get money. Nigeria no get this. But we get just one person wey get, like, e just be like say the place wey the man dey. Abeg, make I read for una. Please, if you know say you dey follow me for Facebook and you no dey see my video the way you dey see am before, na Facebook na im dey hide am make una no see am. Please follow me for YouTube. Subscribe to this my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you'll be the first person to see it. I mean, you no fail to please follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. Guys, make I quick read for una. First, yeah, wetin Niger junta tell German, Nigeria and others. See wetin dem talk. E say Niger juntas order the German and Nigeria ambassadors to leave Niger within 48 hours. E order dem make dem comot for their country within 48 hours. Why? Because dem no want dem for their country. Nigeria na people wey be say dem cut Niger light, but na still dey their country. Dey do what? Dey do wetin? German wey be say yes, dem wan join France go fight Niger. Wetin una still dey do for there? Oya, make una pack una bag and baggages. Make una comot for that place. Dem no need una there. Una dey corrupt. Una corrupt. Leave that place immediately. We need good people now wey go dey govern Africa well. We no need corrupt people. We don't need corrupt people in Africa government again. We need people wey be say yes, dem get love, dem get conscience. We no need all these bad people. Now dem give una 48 hours to leave their country. Nigeria ambassadors and German ambassadors, leave Niger. Make una leave that country, allow that country to be. Let that country be. Guys, make we go Nigeria, make I read for una, make una see before I go play una the video wey I dey talk about here. Hear wetin happen. Make I read, please share this video. Whistleblower and human rights activist Shehu Mandi expose illegal gold mining activities in northern Nigeria. He wrote the location in the Anka local government site owned by former governor, retired general and the service senator. No wonder there have never been kidnapping instance at the mining site because they are well protected. 1,000 naira per day per labour, another militia. Una dey hear? 1,000 naira per day per labour, and they are fully protected. Make I play una this video before we put our discussion. Please, just watch this video. Na Hausa dem speak o, but just watch this video. See where one person get for Nigeria. Watch, then we dey come back. A kun ga da ba wannan ne. Nan aka canta kilo kilo. Bari in mun koma mu zo da sa'i. Sagiru dan Sagi. Shege ya san wuri mai kyau kenan. Gidan uba. Kun ga yadda aka hituwa da gara gara mai sallasa. Guntattaki, guntattaki. Ba mu ba da kuɗi mu kwaso mu bashi waccan allaka. Wacce allaka? A to shi kenan sai in kwashi gira gira. Can ta kilo kilo. A bari in mun koma mu zo da sari. Una see am? Na the video una watch finish so. One person, former governor, as I speak now, is a serving senator. Na him get that big, massive place where dem dey kai, dey invest illegal gold. My people, Jesus! So una come talk say Nigeria is poor. Una see why these people, these white people, they wan be RIP for Africa. Shey una don see am now? No, una don see why these white people wan be RIP for Africa. We dey cry say Niger, Niger na small one now. That one na only Zamfara o. That place wey dem show you just now na only Zamfara. And everywhere for the northern part of Nigeria, they are collecting mining there, gold mining. Make I tell you, if you no know, make you know. Nigeria, we are too blessed with everything. Nigeria, we just everything, we are too blessed. But you go see our politicians go come out on live TV, come talk say, man, Nigeria is poor. How we take poor with these things wey be say e go make, ah, Jesus, Nigeria, eh? According to Peter Obi, e say one state for northern part of Nigeria can feed the full Nigeria, we no go suffer. One state for northern part of Nigeria can feed the entire Nigeria without we borrowing nothing. But they will come out and start telling us that we are poor. With everything we have in Nigeria, with everything we have, oil, we have cheese, we have a lot of things in Nigeria. But we still dey suffer. People are still suffering. People are, guys, in short, I don't even know how to process this whole issue. You know, seeing all these things make me go angry. No, which kind of, are you trying to tell me that we have evil leaders who don't care about the masses, who don't care about the country, they care about their self alone? One person, na him get wetin una dey see so. Just one person owns this place. One person, former governor, now is a serving senator. Is a senator. Right? Una dey see the reason why many of them dey run enter office. This is the reason. Because they know where they wan go target. They know where they wan go hold later, later. They go secure some properties for their self. Take the loot. Una see why they say Boko Haram, terrorists, kidnapper, never take place for this place. Because they are fully protected. Even the kidnappers wey wan go kidnap, na im dey protect this zone. Na boss dey boss this place now. Na where all these white people come dey pack, dey steal, dey carry come this place. Hey, Nigeria. Judge, Judge, see, we are telling you guys to do the right thing, please. Make una see wetin dey go on for Nigeria now. Make una feel for this country now. Make una feel for Nigeria, for Christ's sake. Like, imagine, why one person go get wetin go make country better? Why one person go hold wetin go make the entire country better? Imagine they had this one, Zamfara, add Kano, add Sambisa side, add everywhere. Nigeria, make I tell una say Nigeria too go get money. Dubai no get money. Dubai no get money. But because say their leader, they can manage it. That's why you see say Dubai fine today. But we have leaders who cannot manage, who hide money. The money go rotty, e go spoil. You see inside this house wey I dey so, money go full am reach this roof. Money go full am for him to go bank am for bank. No, e go full am. The one wey e get for bank, many throway. The one wey e get for house, tell me, what are you doing with this kind of money? where people are suffering, people cannot feed, people are dying of hunger. We have food scarcity in the country. We have things dey, see, Nigeria na country wey be say we no suppose to dey lack of anything. We no even suppose to dey get fuel price high, this high, because we get everything. Na we dey bring, na we dey manufacture all those things by ourselves. Na we get those things, but na we get them, but na we dey suffer to get those things. Why? Because we get evil leader wey sit down there, wey dey chop this thing alone. Who don't want this thing to circulate around the country? Who want this thing to remain between them? That's why you see Nigeria today is empty. Nigeria no suppose empty. It's empty because these leaders make am empty. Yes, it's empty today because the leaders make am empty. That's why me and you now, we need to kick them out o. See, judiciary o, boy, make una do the right thing o. Una dey see wetin we dey see so, abi una no dey see am? I believe say una dey see am. So make una do the right thing, make the rightful person enter, make e stop all these things. Northern part of Nigeria, see wetin dey happen there. And the one wey dem fit bring come out na im be this one. What about the ones wey we no come know? What about the one wey we no come know? No, tell me now, the ones wey we no know, how dem want to do those ones? See, Nigerians, I understand a lot of us are scared. Why are we scared? Because we have evil leaders who will come outside to talk. They will send their thugs against us and start giving us RIP. But I want to tell us one thing. If we don't stand up and speak now, this country can never be good again. Yes, if we don't stand up and speak our mind now and tell to the leaders that we've had enough from them, and we are speaking out, and we are putting an end to what they are doing in Nigeria, we cannot condone it anymore. See, changes go dey, but it's only when me and you are scared, then these leaders can be using, riding on us anytime, any day. And that's why we don't need to scared of them. The era of fear don pass. This is the era of boldness to speak, to let them know that we are challenging them. We know say we get people, they get people wey dey support them. These oyibo bad people, these white people, wey dey push them to give their own citizens RIP. But we go tell them this time, say, man, bad as e bad, for dry land, ogoro must jump o. Like this so. For dry land, ogoro must jump o. You no get e dey be o. Make dem try their self. No be Nigeria now. Nigeria don change o. No be Nigeria wey dem know before. No be this one now. This is the new era Nigeria. Yes, the new era Nigeria na be this one wey be say yes, the youth right now so, we must speak out to put an end to evil government, to bad government in the country. Nigeria no go fit get money, the citizens dey suffer. We get a lot of people wey get brain for Nigeria, but because the country is messed up, that's why you see say they cannot make use of their brain in the country. But we get a rightful leader who knows the potentials of Nigeria citizens. You go see am say that country, e go bam pass Dubai. I keep saying it. I keep saying it. Nigeria go better pass Dubai. But when we face our country with the rightful leader, who is this rightful leader? Peter Obi. Na him wan build Nigeria. But you see all these evil leaders who know wetin dem dey steal, they are fighting so hard so that we no go get our mandate. See, una play o, una just dey play. We will get our mandate. Peter Obi go be the president of Nigeria. Make una know, Peter Obi will be the president of Nigeria. Enough now. How one person go get this kind place? How one person go get this kind place? Just dey harvest gold from this place. Or you wan tell me say the government no know? Dem know. All of them does it. They does the same thing. That's why you see they keep quiet. Now, whistle don blow now. We want to see the face of the senator. The former governor is now a serving senator who owns this place. We need to see to this person's face. Who is this person? We want to see to his face. We want to see to their face. Nigeria. Nigeria too go get money o. But I keep saying it. We get evil leader wey sit down on top of Nigeria wealth. Wey no dey make the wealth dey circulate to build the country. Wey no dey make the wealth dey circulate to build the country. Rather, they go dey pack the things, come dey give these Western bodies, make dem dey fix their whole country. While Africa go dey memens. But this time, we said no. Una hear, Niger don tell una. German ambassador, Nigeria ambassador, make una pack una bag and baggages, make una comot. Dem wan fix their country. Na wetin dem dey face, na still dey happen for Nigeria. The way dem dey steal their resources, Emmanuel Macron, the way dem dey steal from Niger, na so e still dey steal from Nigeria. But this time, we need to put an end to all these things wey dey happen for Africa. Thank God say our time na this thing for dey happen, and we the youth, we gonna speak out to make sure we put an end to all these atrocities that is going around in Nigeria and other part of Africa. Guys, I will end this video. I say make I show una, make una see o. Zamfara, na one person na him get this thing wey una dey see so. One person na him get am. No be say dem say how many people. One person, former governor, now a serving senator, owns this place. Dey bring out this illegal gold mining. I hear na one person get am. Dem go come out on media, come dey talk say Nigeria is poor. Awa gbe, waka shege, barau banza. See, una dey mad, una wey dey talk say Nigeria poor. Una poor, and una go die for that thing wey una dey talk. Nigeria is not poor. Anybody wey don come and come talk say Nigeria is poor, you will never see the ending of this year for saying that. Nigeria is not poor. Nigeria is wealthy. We have evil leaders who dey think say Nigeria poor. Any leader wey come outside come talk say Nigeria is poor, all this evil leader wey know say Nigeria not poor, and una come out wan come portray that thing out there, make people think say Nigeria poor, una go die. True to God, Nigeria is not poor. Na una be this evil leader wey sit down there want to dey make people think say Nigeria is poor with this kind massive land. This one be like one city. This land so wey dem dey do this, invest this mining so, e be like one city. Then you come and come talk say Africa, Nigeria is poor. Any leader wey talk that kind thing, you go die untimely death. Untimely death gonna be your portion. I no dey talk about all these innocent Nigerian citizens wey no know say Nigeria not poor, but because say the leader don put am out there, you come dey talk am. From today go, don't put it, take it away from your mind. Nigeria is not poor, we are rich. Those leaders wan make you believe say Nigeria is poor. We are not poor. With this thing wey you dey see so, this one na just only Zamfara, and we get am for more than all the states in Nigeria. Only one state can make Nigeria better. Only one state go make Nigeria better for millions of years. We no go suffer. But only dem pack am for their body. That's why me I dey tell you, any leader that come outside to say Nigeria is poor, you are the person who make Nigeria to poor, and you will die. I end the video here. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make no fail to please follow me for YouTube. Subscribe to this my YouTube channel, Africa German First Lady TV. In case I post video, you'll be the first place to see it. And make no fail to follow me for Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.